in jar. Im kōj wōj jiṃor jillọk ippān doon. Tōre aṃ enaaj jouj im ṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in. Jouj jenaaj jillọk ippān doon. Jenaaj jar. Jememi ilañ, jibboñōn in rainin kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn jouj im oṇaake eo aṃ ekar pād ippāmwōj ilo aolepen wiik eo ej jeṃḷọkḷọk ñan jibboñōn Jatō in eṃṃan. Kōmij bar jino juon wiik ekāāl. Kōmij nōbar eok kōn ke jerbal ko aṃ reḷḷap im rekabwilōñlōñ ñan mour ko am, ejjab kōn lọmọọr in wōt me kōmij ṃōṇōṇō kake aolep iien, ak kake im barāinwōt kaijmour eo aṃ ñan kōm kajjojo ilo family kein am, ej barāinwōt mour. Im kōmij kaṃṃoolol eok, ekwōjarjar etaṃ. Kwe wōt Anij ebar ejjeḷọk anij ijellọkuṃ ilo būruōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke eḷtan peiṃ ilo mour ko am ej pād jān iien ñan iien kōn aṃ menono, menono in kwōj letok kūtuon jata in. Kōmij menono kake im elōñ rej jab ḷōmṇak kake kōto in ñe kwōnaaj bōke kiiō enaaj jako jān kōm mour. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo kweilọk in am ilo jibboñōn in rainin. Kwaar pād wōt jān awa eo kōm ar kajejjet, ejjeḷọk am bōd ilo elōñ wāween. Ak Anij kwōj utiej wōt im pād ilo tūroon eo eutiej ilo būruōm. Kōm kōṇaan kobatok ijin bwe kwōn karreoik būruōm, karreoik peim, karreoik aolepem ilo jibboñōn in bwe kōmin kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ilo an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ deḷọñtok ilo būruōm im kōṃṃan bwe kōmin kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Kōmin jab itok kōn imminene im barāinwōt wāween ko am make. Kōmin itok iuṃwin tōl im karōk im kapit eo aṃ Jetōb Kwōjarjar kōmij aikuji ilo jibboñōn in. O Irooj, ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ. Ekwōjarjar etaṃ. Im ejjeḷọk Anij āinwōt kwe. Koṃṃool ilo jibboñōn in rainin ilo aṃ kapit kajjojo kōjañjañ kein, ri kōjañjañ rein im ri ad rein. Al eo aṃ Jetōb Kwōjarjar enaaj pād ilo lọñier im renaaj diwōjtok kōn juon kōto eṃṃan. Kōto eo kwōj aikuji ilo rainin jān kōm kajjojo ilo juon jetōb in kabuñ. Kōmij aikuji eok, O Jeova Anij in aelōñ Ikōṇaan kōtḷọk ijin bwe Jetōb Kwōjarjar en jerbal ilo būruod. Jen jab ṃōkaj. Jen kōtḷọk kōj make ilo iien in. Jet minit ko rekadu iṃaan. Ṇa jikin Jetōb an Anij ilo būruod. Bwe en kōṃṃan bwe iien kabuñ in ad ke en juon iien eḷap an eṃṃan. Juon iien jenaaj eñjake an Anij kōjeraaṃṃan būruod. Anij ekōṇaan kōjeraaṃṃan būruod. Bwe elōñ iien jej ṃōkaj im jetōb an Anij ejjab itok ñan kōj. Kōtḷọk mour kein ad āinwōt jet jāpe in nōbar kab jerbal ñan kwaḷọk aiboojoj kab eṃṃan eo an Anij. Ilo kabuñ, im ilo jar, im ilo al. Anij en aiboojoj ilo būruōd ilo rainin. Inaaj kajjitōk ilo ippān ri kōjañjañ rein bwe ren tōl kōj ilo chorus eo ej ba, kōm ar itok ñan ṃwiin. Kweilọk ilo etan kabuñ ñan e. Jaar jab itok bwe jen pād baj itok kōn ṃanit ko ad im imminene ko ad. Jaar itok kōn Anij bwe jen leḷọk ñan e utiej im aiboojoj. Etōllọkun Anij jān ro doon bwe jen leḷọk aiboojoj ñan Devid ej ba ilo 100 Sam, ri laḷ otemjej koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō im itok iṃaan mejān kōn al in lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij. Ear kōṃanṃan kōj im kōj an. Kōj jej ro doon im jej āinwōt bwijin jiip ko an. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempel eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Irooj eṃṃan. An iọkwe ej ñan indeeo. Im an ṃool ej pād ñan epepen otemjej. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Armej otemjej, koṃwin kaṃṃoolol im al ñan Irooj kōn lañlōñ im ṃōṇōṇō. Jab būroṃōj bwe ejjeḷọk būroṃōj ilo an ṃweo iṃōn Irooj. Ṃōṇōṇō im lañlōñ Irooj ej kōṇaan bōk jān būruon armej ro rej kabuñ. Kabuñ ilo Jetōb. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Āinwōt jej mājeki wōt ke ta? Ekwe, jenaaj itok ñan ad jino iien in. Im jen al ippān doon ilo bok in Ad ṇe Ad im Nōbar Anij kōn 283 al. Kajjitōk ippān Deacon Mike bwe en jouj im tōl kōj ilo al in. Ñe koṃ naaj lale likin al ṇe ej ba, koṃwin al kōn Jetōb im barāinwōt kōn ḷōḷātāt. Meḷeḷein al ilo Jetōb, bōl oḷañi, ejjab. Hallelujah. Oḷañi im kōmaat aṃ maroñ im nōbar Anij. Im Anij enaaj to laḷtak jān lañ kōjeraaṃṃan kōj wōj ilowaan ṃwiin. Ñe jenaaj nōbar e kōn juon nōbar eṃṃan. Eñin unin ad itok ñan iṃōn Anij jej pukot jeraaṃṃan jān Anij. Bwe jeraaṃṃan ko an Anij ejjeḷọk ilo mour in. Jekdọọn wōn ak ejjeḷọk jeraaṃṃan rot in enaaj letok. Ej bōk juon kajoor eḷap an lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. Jisōs Nejin Anij. 283, jen al ippān doon. Raan eo aiboojoj ej bar waḷọk ilo rear kiiō jān Eden. Kaṃṃoolol Anij ke kwaar lale kōm wōj, ke kōm kiki ilo boñ, kwōn roñjake al in, al in jiroñ am Jema, roñjake, kwōn roñjake jar eo am Jema, roñjake, rainin, tōl kōm jar eo aṃ Jema, roñjake, roñakwe ḷapḷap. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jenaaj bar nōbar ippān doon ilo ejja bok in al ṇe wōt ad, 358. Ñe jej etal ilo meram in naan ko an. Ñe jej etal ilo meram in naan ko an, enañin aiboojoj ko an, im kōṃṃan ankilaan enaaj pād wōt ippān, im ro rej tōmak im pokake, tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ ilañ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Ejjeḷọk maro kwaḷọk jab kōdọ im tab, bwe iọkwe eo an naaj kōmaroñḷọk, jab pere ak mijak, jab dān in kōm jaḷaḷ, ban pen ñe tōmak im pokake, tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ ilañ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Im jej jañin jeḷā. Im jej jañin jeḷā lañlōñ ilo iọkwe an, ṃae jenaaj buñ iṃaan mejān, jenaaj meḷeḷe wōt lañlōñ eo naaj letok ñan ro rej tōmak im pokake. Tōmak wōt e, ejjeḷọk bar iaḷ ilañ lōñ ilo Jisōs, tōmak im pokake. Ilo eoon ṇe āliktata ilo al in ej ba, im jej jañin jeḷā lañlōñ ilo iọkwe eo an, ṃae iien jenaaj itok im buñ ṃaan mejān Anij, jenaaj meḷeḷe lañlōñ eo ej letok ñan ro rej tōmak kab pokake. Ṃokta ej iien nōbar. Armej rej aikuj itok im boñ iṃaan mejān Anij ñe renaaj meḷeḷe kōn iọkwe eo an Anij ilo er. Reban kea kōn jabdewōt men. Kwōban kea kōn armej eo iturin. Kwōban ḷōmṇak kōn jabdewōt men. Kwōnaaj itok im boñ iṃaan mejān Anij kōn ke kwōmeḷeḷe kōn iọkwe eo an. Im ej ba, im nañinmej eo ilo aṃ meḷeḷe enaaj leḷọk im lewōj ñan ro rej tōmak kab pokake. Ñe ewōr men in aikuj, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọke. Tōmak, kwaḷọk aikuj eo aṃ ilo jọteen in rainin. Kwaḷọk ñan Anij. Anij ej ba eḷaññe jenaaj kajjitōk jabdewōt ilo etan, men in enaaj kōṃṃane. Eḷaññe jenaaj kajjitōk jabdewōt men. Ejjeḷọk juon men Anij ear ba, koṃwin kajjitōk men eo, kajjitōk men eo, jab kajjitōk men eo. Ej ba, jabdewōt, jabdewōt men in aikuj. Jān men eo edik ñan men eo eḷaptata. Im men eo jej jab maroñ, im men eo jej maroñ. Aolep men kajjitōk ilo etan Jisōs. Im Anij enaaj uwaake. Ewōr ke juon kajjitōk ilo jọteen in? Jen jar kōn mour in iọkwe. Iọkwe ej kalbubuk elōñ jerọwiwi. Iọkwe ej letok jeraaṃṃan jān Anij. Ebar wōr ke? Jar kōn mour in iọkwe Anij. Bwe jen lukkuun iọkwe Anij kōn juon bōro eṃool. Ebar wōr ke kajjitōk? Kajjitōk im inaaj lewōj. Kaḷḷaḷḷaḷ im inaaj kōpeḷḷọke. Kappukot im koṃ naaj loe. Eḷaññe jej jab kajjitōk, jeban bōk. Eḷaññe jej jab kaḷḷaḷḷaḷ, eban peḷḷọk aor eo ñan kōj. Eḷaññe jej jab kappukot men in jej aikuji, kappukot ippān Anij kōn tōmak. Im Anij enaaj kōpeḷḷọk kōjām eo, kab enaaj uwaak kajjitōk ko ad. Ebar wōr ke juon ṃokta jān aō kiil iien in? Ñe edekein kajjitōk ko, kaṃṃoolol Irooj. Ak jabdewōt eo ej wōr wōt kajjitōk ilo būruon im ekōṇaan bwe en leḷọk ñan Anij kōn e make. Maroñ kajutak tuanbwij, maroñ in peimi wōj ñe ewōr ami wōj kajjitōk. Koṃ kōṇaan bwe en kob ñe ba Anij. Bwe inaaj kajjitōk bwe jen alōñrōñr ilo chorus ṇe. Im tikōn Anita enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk aolep eddo kein ad. Eṃṃan wōt e. Ejjeḷọk bar iaḷ ilañlōñ ilo Jisōs tōmak im pokake. Tōmak wōt e. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar ippān doon ijoke ṃokta jān an naaj jar, kōnke eaorōk bwe jen etal wōt iuṃwin iọkwe in kab Jetōb in, Jetōb in iọkwe. Kōṇaan jeorḷọk aō bōd ilo jabdewōt wāween. Armej, kanniōk im bōtōktōk, imaroñ kile eō make āinwōt bwidej iṃaan mejaṃ Irooj. Im ikōṇaan karreoik eō ilo jabdewōt wāween. Jeḷā ke Anij in ad ekwōjarjar, ej juon Anij in change, juon Anij in kakāāl iien otemjej. Im jekōṇaan clear e men in bwe jen itok iṃaan mejān Anij. Jejeḷā ke Anij in ad ej Anij in uwaak, elōñ aikuj ko ad. Jekōṇaan kile mejatoto in, jejjab oktakḷọk jān Sunday eo ej eḷḷāḷọk. Jekōṇaan lo aolepen apañ kein, ikidedeel kein ad bwe en tōprak jerbal kein kuṇaad. Jekōṇaan lo Anij, jekōṇaan lo ilo baaṃle, jekōṇaan lo ilo ippān aolep ro nejid. Eḷap an lōñ eddo ko. Mour in ejjab kōkjekjek pād ie, elōñ iien jej oktak ḷōmṇak ko ad kōn mour in. Jejaje ebaj et, Anij wōt ejeḷā. Ak ekar jab eñin kōṇaan eo an Anij bwe en lōñ men ko jejjab meḷeḷe kaki. Jekōṇaan reilọk kōn būruod im ikōṇaan kile kajjitōk kein an būruon armej rein. Kile kōmiro rikaki iṃōn kōn amiro kile bwe ñan wōnṃaanḷọk. Atok ṃaan mejān Anij ejjab pidodo. Im iaikuj in atok ilo juon wāween eo me enaaj ṃōṇōṇō kake. Ilo ad kile mejatoto in ad wōj reilọk ñan Irooj. Jen reilọk ñan Irooj kōn aikuj kein im tōmak bwe enaaj jekōṇaan bar jar kōn mour in kijenmej, kobaik ilo būruod ilo ad jar. Jar kōn eklejia in kōttōpar ko an. Emaroñ wanlaḷḷọk resource, income eo an eklejia in ak Anij ej ḷap wōt. Jen tōmak e wōt im bar jepḷaaktok ñan e. Karōk kōj ilo ḷein in ettōr in, ñe tōmak eo in rainin bwe jej aintok men ko me jej joortak ñan Anij, enaaj eñin wōt. Ñe jej tōmak ilo kemour enaaj eñin wōt. Ñe jej tōmak ilo kōrḷọk enaaj eñin wōt. Kakāāl enaaj eñin wōt. Im jekōṇaan itok im reilọk ñan Anij im kōn ami kile bwe ñan wōnṃaanḷọk rikaki, inaaj wōnṃaanḷọk ilo peran kab tōmak ke Anij ej Anij in jeorḷọk ad wōj bōd. Ekwe jen wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, eṃṃan iien in, eḷap an aiboojoj. Emaat am naan im ej wōtlọk waj ilo ṃaan tūroon in jouj, ṃokta kōmij kile kōm armej bōd ej bōñalñal. Men eo eṃṃan in kōnke kwaar kōṃṃan kōm ilo nemāmeaṃ. Likūt kōm bwe kōmin mour ilo epepen in eṃṃan, elōñ men ko rej waḷọk ilo raan kein āliktata, elōñ men ko rej waḷọk bōk jikier. Ak eṃṃan eo in kwaar ba eklejia eo aṃ ej juran ḷoñtan ṃool eo aṃ. Ilo ṃool kōmij ruwānōk kōn bōtōktōk im Anij. Im eñin wōt kōṇaan eo aṃ bwe kōmin jab kaḷan ippān doon. Kōm jeḷā ke aikuj im ban ko am kōmij itok ñan eok Anij, ewōr uwaak er. Āinwōt aō ba ijin im kōmeḷeḷe ijin ippān armej rein Irooj, ejjeḷọk jirilọk. Kōnke āinwōt aṃ ba elōñ ḷōmṇak ko me rej itok ñan būruōm, etke, etke. Kōmij jab jeḷā, Anij wōt kwōjeḷā men kein. Elōñ men ko repen rej itok ilo mour in. Men ko rej kōjbool kōm jān tōmak in. Elōñ men ko kōmij ebbeer kaki. Ak ejjab meḷeḷein bwe uwaak eo in bwe kōmin bōjrak ijin Anij. Ñe kwaar etetal ioon dān ko, eñin tōmak eo aṃ bwe kwōnaaj kotak kōm āinwōt aṃ kar kotak Piter. Im elōñ ḷōmṇak ko an Anij jouj rainin repād. Kōnke kōmin match ñan aelōñ in kingdom eo aṃ. Kwōj lo aikuj kein an pastor rein aṃ, deacon rein aṃ, baaṃle kein aṃ, aolep iien, iien otemjej. Im ña ij jar ippaṃ Irooj, ña ij itok iuṃwin peiṃ, ijeḷā ke peiṃ epād ijin. Kōmij eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ejjeḷọk am maroñ, ejjeḷọk am maroñ kajoor in uwaak aikuj ko am bwe kōm armej wōt. Kōm kōṇaan yokwe doon. Kōm kōṇaan jerbal ippān doon. Kōm kōṇaan ṃōṇōṇō ippān doon. Ak kwōjeḷā ke elōñ iien men kein rej jab bōk jikier kōnke kōm armej mour ilo laḷ. Ekwe ban im aikuj ko am kein, kōmij jar kōn būruon yokwe. Yokwe jerbal eo aṃ, yokwe im yokwe doon. Im eḷaññe elōñ am bōd ippān doon Irooj, joḷọk am bōd. Ñe kōm jaje kilen kōtōbalbale eklejia in, kwōn jouj im jipañ kōm bwe kōmin jeḷā kōtōbale eklejia in im jerbal ippān doon ñan kōṃṃan, ñan tōprak ñan aelōñ in kingdom eo aṃ. Eñin kōṇaan eo am Anij, bajjo in kōm loe. Im kōm maroñ in ba elōñ meḷeḷe ko Irooj kōn debwāāl eo aṃ. Im jouj im roñjake aikuj in am. Kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn pastor in kab ro me kōmwōj ej mour ituruer. Me ewōr kapit in, ewōr maroñ in bwe kwōj kōmaroñ kōm bwe kōmin jerbal ippān doon. Koṃṃool kōn deacon rein am, meñe kōmeañ iiet Irooj ak kōmij āinwōt aō ba, kōmwōj ej pād iuṃwin peiṃ rainin, iuṃwin ibwiljin eṃṃakūt in aṃ Jetōb Kwōjarjar. Ta eo kwōj ba Jetōb Kwōjarjar, āinwōt ta eo kōmij jerbal. Jipañ aikuj kein an department in an kōrā. Elōñ aikuj. Rej aikuj jimjuon jiṃa tọujin. Ejjañin itok ñan men kein jet. Im ebar lōñ an aikuj an eṃṃaan. Kwōjeḷā ke Mother's Day epād iṃaan. Āinwōt aō ba, inaaj itok in kwaḷọk men kein me repād ilo būruōm. Kōnke kwōj lo būruōm. Kōm bar ṇooj jabdewōt jān kapijuknen tok ñan ijin kōmij itok im āinwōt ewōr iien kōmij kea kōn doon kōnke wāween dein armej, am mour iturin doon. Ak jar ko aṃ ilo kapijuknen ren jab oktak jān jar kein ña ij jutak lowaan chapel in im jar ippaṃ Anij im kajjitōk ke kwōn jipañ kōm. Pād ippān department in an ri-ṃṃan rein, department an Good News ej deḷọñ church eo aṃ rainin. Irooj, koṃṃool kōn lọmọọr in aṃ. Koṃṃool kōn laḷ in im ṃan kōppād in kōmij train ṃaanḷọk im wanlikḷọk im wōnṃaanwōj ñan deḷọñe lañ. Āinwōt aṃ kalliṃur ke ewōr ruuṃ ijo kwōj pād ie, ijo kōmij kōtmāne bwe kōm naaj mour ippaṃ indeeo. Jouj im keememej kōm eḷaññe kwōnaaj itok ilo am aiboojoj. Pād ippān rein nejim jibūṃ, kōṃṃan bwe ren bōk jān ijin. Kwōj lo likjab kein am ilo jerbal, ekwe leḷọk ñan er bwe ren jab likjab āinwōt aṃ kar likjab im kōṃṃane jerbal in. Eñin kōṇaan eo aṃ. Āinwōt aṃ ba kajjitōk, kappukot im kōḷḷaḷḷaḷ. Ejjeḷọk juon iaan aikuj kein Irooj kōm naaj ṇooj jān būruōṃ. Ak kōm naaj kōjjeḷāḷọkjeṇ im bōktok jān men eo edik ñan men eo eḷap im kajjitōk kōn rein nejim jibūṃ bwe er eo ren kōṃṃane jerbal in ilo bōrpik kab ilo eṃṃan. Eñin tōmak eo am, ilju eo am enaaj eṃṃanḷọk. Jouj im jipañ kōm. Jipañ e āinwōt jerbal kein reddo Irooj. Jerbal in ejjab pidodo. Ak in ḷōmṇak an armej im karōk armej ippān doon ej bōk wōt eok. Im ña ij reiwōj ñan eok im ij tōmak eok. Kwōn uwaak aō jar. Jouj. Anij. Āindein aō jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Jenaaj itok ñan men in aikuj, men in leḷọk ko ad. Ñe ewōr choir an GA, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Jenaaj aini men in leḷọk ko ad. Ñe ewōr choir, wōnṃaanḷọk wōt. Eḷap, eḷap kabbokbok ñan jeer in. Jenaaj jouj im wōnṃaanḷọk im jar ijja bwe jenaaj jar. Bar juon alen Anij kōmij itok ñan part eo eḷap an aorōk im kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo jikin job barāinwōt kapijuknen ko aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kōm. Ṃool kōn ro rekar likūti im koṃṃool kōn ro rej jab maroñ. Kwōj reitok jān ijo ettoḷọk. Kwōj lo ta ko ilo kapijuknen ko aṃ. Kōmij bar kajjitōk juon alen bwe kwōn jouj kake ñan kōm jikin job barāinwōt aikuj ilo kapijuknen ko aṃ. Āindein ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs, ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, kwaḷọk naan eo an Irooj, kajjitōk ippān kōrā ro ñe epojak choir eo aer, kōḷmān ro. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Kōmeañ ar jar im eḷap an Anij kar lotok kōm. Kōmeañ ar al kōn jet kọret. Im president eo ba ekwe Jabōt jemaroñ ke al, ibūroṃōj bwe ejako ijin. Ak kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij. Āinwōt ke juon in iien eṃṃan. Inaaj bar kwaḷọk bwe aolep Taije, 6 awa, jar in epeḷḷọk men ej jar ilo ṃōn rikaki. Ejjañin oktak jān jinoin. Title eo an al eo ameañ ej ba, Eṃōj an Jisōs tōpḷọk ṇe rainin. Ekwe kwōpād ia? Elōñ iien ri nana eo ej itok im bōktok elōñ kain situation ñan mour ko ad. Ak eṃōj an Jisōs tōpḷọk ṇe rainin. Āinwōt ba eṃōj an anjọ. Im jabdewōt eo ej eṃōj an tutu ilo bōtōktōkin Jisōs, ej ri anjọ. Jekdọọn ñe elōñ ḷōkapokpok ko ilo kapijuknen, ak ilo doulul ko ad. Ak ke Jisōs eṃōj an bōk anjọ, jej ri anjọ aolep iien im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn anjọ in bwe ejjab jako jān ro doon, ej pād wōt ñan rainin. Im kwō jab ri luuj, ña ij jab ri luuj, bwe Jisōs eṃōj an tōpḷọk ṇe rainin. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Eṃṃan Jisōs. Ekwe, motto eo an Parliament ej ba, ñe kwōj Parliament, ekwe, Parliament. Jekdọọn ñe kwō jab jar, jekdọọn ñe, a ñe etaṃ in Parliament. Ekwe, jutak Parliament. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs. Itok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol ñan e. Ke Anij ear letok lọmọọr in, ear letok ilo tuṃwilaḷ in būruon. Im jen ṃōṇōṇō kake. Ekwe bar juon alen ñe kwōj lo kōjjeḷā kaṇe ilo page ṇe adeañ. Itok ñe kōbōjāt, kōbōjāt. Kōṃṃan kuṇaaṃ, kōṃṃan kuṇaaṃ. Eḷaptata jar ilo raan in Taije. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo rainin. Jen bar leḷọk eḷap kabbokbok ñan parliament rein. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo iien in. Kōmij itok ñan roñjake naan eo aṃ. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im kōpeḷḷọk laḷātāt ko am. Barāinwōt Jetōb in mālōtlōt ilo kōm. Bwe kōmin maroñ in roñjake naan in aṃ. Bōke im ṃōṇōṇō kake im mour kake raan ñan raan. Jouj im jipañ karijeraṃ, kōmālōtlōt eō. Ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ilo ña Irooj. Bwe naan ko aṃ repen im reṃlaḷ. Ij aikuji aṃ Jetōb in mālōtlōt kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Jouj im kapit jān maño ñan lọpiden eō. Im eḷaptata kapit tiō im loō. Bwe jabdewōt naan enaaj waḷọk, en waḷọk ilo kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan būruon rein rej roñjake. Bwe ren jab roñ an liaakḷọk. Ren roñ im kōṃṃan ta eo naan eo aṃ ej ba. Āindein ij jar Irooj, jouj im tūriaṃo kake. Koṃṃool wōt. Amen. Ilo Hibru, enaaj kōpeḷḷọk Baibōḷ kaṇe ami, 10 jebta kab 25 eoon. Bok in Hibru 10 jebta 25 eoon. Koṃwin jouj im lale wōt ilo Baibōḷ kaṇe ami, ak inaaj kajjioñ jipeeḷ tok ñan kōjeañ. Im ej ba, jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon, āinwōt an ro jet kōṃṃan. Innām en ḷōmṇak an kakajoor koṃ. Kōnke koṃij lo bwe raan eo an Irooj epaak. Inaaj kōnono kōn ṃweo iṃōn Anij ak tempel eo an Anij. Tempel eo an Anij ej āinwōt in kōj jej koba ippān doon ilo waan ṃwiin, ej bōk jikin ānbwin eo ak tempel eo an Anij ilo lañ. Im ilo tempel in, eoon in ej ba, koṃwin jab joḷọk ami kweilọk ippān doon, bwe raan eo an Irooj epaak. Ilo iṃwiin ak ilo tempel in, jikin jar in, ewōr jet men ko im epād ie, rej pād ilowaan tempel eo an Irooj. Im aolep iien jenaaj pād ilo tempel eo an Irooj ilo iien ad pād, elōñ men ko jenaaj bōki jān tempel in ak iṃwiin ṃōn Irooj. Ak eḷaññe jenaaj jako elōñ iien ak juon iien, jenaaj luuji jet kōjeraaṃṃan ko ilowaan iṃweo iṃōn Irooj. Innām kōjeraaṃṃan kein ilo tempel in ak jikin in an Irooj, ejjeḷọk kōjeraaṃṃan āinwōt kōjeraaṃṃan kein ilo laḷ in. Rejako ilo jikin ko me armej rej ḷōmṇak jikin ṃōṇōṇō kōjeraaṃṃan, ejako kōjeraaṃṃan kein an Anij ie. Ke eḷap aer ḷap, eḷap aer aorōk, im wōr tokjāer ñan mour eo ad tokālik ippān Anij. Im eñin unin an Paul ba, koṃwin jab joḷọk ami kweilọk ippān doon, bwe raan eo an Irooj epaak. Jeḷak jab itok ñan iṃweo iṃōn Anij ilo juon iien jar, jeluuji juon men jān Anij ilo iien kabuñ eo ilowaan ṃweo iṃōn. Jeban lo ilo restaurant kaṇ, jeban lo ilo mall kaṇ, jeban lo ilo aolep jikin jenaaj itoitak ie ilo mour in. Ṃae iien jenaaj deḷọñ ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, jenaaj lo kōjeraaṃṃan eo an Irooj ñan kōj. Eḷap an ḷap im enaaj kabwilōñlōñ ñan mour ko ad. Ewōr jet men ko ikōṇaan bwe jen kwaḷọk ḷōmṇak kaki rej pād ilowaan iṃweo iṃōn Anij. Kwōjeḷā ke kōjeañ ej pād ilowaan ṃwiin ilo ālikin raelepen rainin, kwōj eñjake juon kōjeraaṃṃan jān ṃwiin, iṃwiin ṃōn Anij. Kwōban lo ilo kapijuknen ko aṃ, kwōban lo ilo jabdewōt jikin ṃōn wia ko. Ak kwōnaaj lo wōt ilo ṃwiin jet men ko me ejjeḷọk ilo jabdewōt jikin. Kein kajuon, ej ba, ewōr kōjeraaṃṃan ñan ro rej pād ilo iṃweo iṃōn Irooj. Ewōr kōjeraaṃṃan ñan ro rej pād ilo iṃweo iṃōn Irooj. Ak kajjitōk in, ak ro rej jako, rej pād ia? Ewōr ke kōjeraaṃṃan ilo er? Ekwe ña ij jab idediki jān koṃ, kwaḷọk ṃool eo ñan koṃ bwe ejjeḷọk kōjeraaṃṃan renaaj bōke jān ṃweo iṃōn Irooj. Bwe aolep kōjeraaṃṃan ko ilo ṃōn Irooj rej ñan indeeo im indeeo. Ejjeḷọk jeṃḷọkier. Im Devid ej ba, aolepen naan kein ke ej an Devid. Kōnke Devid ear kōṇaan wōt pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Kōnke ear lo elōñ men ko Anij ej kōjeraaṃṃani kaki. Kōnke ear lukkuun leḷọk mour eo an im bwe en pād wōt ippān Anij, im roñjake ainikien Anij, im mour ñan Anij, im pād wōt ilowaan tempeḷ eo an Anij. Ejjeḷọk iien Devid ear luuji ṃweo iṃōn Anij ilo e. Im eñin ej ba ijin, ej ba, eḷap wōt ṃōṇōṇō ippān ro rej pād ilowaan tempeḷ eo an Anij. Nōṃba juon jeraaṃṃan eo eḷaptata ilo ad pād iṃweo iṃōn Irooj, ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō eo an Anij kab lañlōñ eo an Anij ej pād ilo kōj ñe jej pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Ṃōṇōṇō in ejako ilo laḷ in. Lañlōñ in ejako ilo laḷ in. Aolep ṃōṇōṇō ko ilo mour in kwōnaaj ṃōṇōṇō jidik iien, jidik iien kwōnaaj inepata. Ak ṃōṇōṇō in an Anij ilo tempeḷ eo an, kwōnaaj ṃōṇōṇō jān indeeo ñan indeeo. Kwōj pād iṃaan tūroon in jouj eo an. Kwōnaaj ṃōṇōṇō wōt. Im kwōjeḷā ñe jej luuji juon iien ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, elōñ men ko jaar bōki. Mour eo ad ear kanooj kakijeikek ilo jerbal eo an Irooj. Ak ilo aṃ jako ilo juon raan ilo iṃweo iṃōn Anij ilo kabuñ, jej ṃōḷoḷọk, ṃōḷoḷọk, ṃōḷoḷọk. Ejjeḷọk men in kajoor kōj bwe unin an Anij kar kōṃṃane iṃweo iṃōn bwe ro doon ren koba ippān doon ñan kakajoor er im rejañ er, kab kōṃṃan bwe ren jeḷā bwe Kraist raan eo an epaak. Jeban roñ ke raan eo an Irooj epaaktok ilo jabdewōt jikin. Kwōnaaj roñjake wōt ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Kraist epaak an jepḷaaktok. Im Devid ej ba ilo Sam 22 kab 4 eoon, eñin ijo bwijin rijidbwijid ro rej itok ñan e bwe ren kaṃṃoolol Irooj, āinwōt an kar Irooj jiroñ er. Bwe ren itok ñan ṃwiin iṃōn bwe ren kabuñ ñan e. Ren jab diwōjḷọk jān ṃwiin bwe ren bōk aolep jeraaṃṃan ko Anij ej kōtmāne ñan ro rej iọkwe e, ro rej ṃool ñan e ilo būrueir. Renaaj bōk kōjeraaṃṃan jān ṃweo iṃōn. Ewōr jeraaṃṃan ñan ro rej pād ilo ṃweo iṃōn Irooj. Jab etal jān ṃweo iṃōn Irooj. Jab etal, jab kobaḷọk ippān ro doon Anij. Meḷeḷein, bar ilo juon meḷeḷe ej ba, jab etal jān aṃ pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Meñe elōñ men ko repen, elōñ men ko kwōj iioon ilo mour eo aṃ bwe laḷ in āindein. Ak ṃweo iṃōn Anij ej ijo ej joḷọk aolep problem kab men ko rej waḷọk ilo mour ko ad, ilo mour in kanniōk. Ej bōktok jetōb ñan kōj, bwe Jetōb eo en ḷap ilo kōj, ke jej pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, im ejjeḷọk problem ej waḷọk ñan kōj. A ñe jenaaj ilọk jān lowaan ṃweo iṃōn Irooj im pād bajjek im luuj jet iien jān Anij, aolep iien jenaaj problem. Inepata, jeraṃōl, aolep men kein. Ak Devid ej ba, eṃōṇōṇō ro rej pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj aolep iien. Reban inepata, ejjeḷọk ṃōñā, reban illu, reban inepata. Renaaj ṃōṇōṇō kōnke rejeḷā bwe ṃweo iṃōn Irooj ej kake aikuj ko ad ilo ad pād ippān Irooj. Men eo kein karuo, ilo ad pād ṃweo iṃōn Irooj, ej ba juon men in aikuj. Kwōban kajjitōk ilowaan restaurant kaṇ im ba, ij kajjitōk bwe Irooj en letok juon wāwā. Ijo kwōnaaj kwaḷọk aikuj eo aṃ ie, ej ṃweo iṃōn Anij. Im eḷaññe jej luuji juon iien im etal jān ṃweo iṃōn Anij, etal jān ippān ro doon Anij, bwe jen koba ippān doon im rejañ doon im kajjitōk kōn kajjitōk ko ad bwe Irooj en roñjaki, ilowaan wōt ṃweo iṃōn enaaj roñjake. Eban bar roñjake ilo juon jikin. Im eñin unin an Devid ba ilo Sam 27:4 ej ba, eṃōj aō, ewōr juon men in aō kajjitōk. Ia eo ej kajjitōk ie? Ilo ṃweo iṃōn Irooj. Bwe ejeḷā ke ijo enaaj bōk aikuj eo an ie. A ñe enaaj jako jān ṃweo iṃōn Irooj im jako jān armej ro doon Irooj ilo aer koba ippān doon im rejañ doon kōn men in aikuj ko aer, eban loe. Ṃae iien enaaj pād ilo ṃweo iṃōn Irooj. Men in aō kajjitōk ippān Irooj. Kōnke juon wōt men in aikuj eñin, bwe in jokwe ṃweo ilo ṃweo iṃōn Irooj toon wōt aō mour. Mour, bwe in bwilōñ kōn an jouj im in kajjitōk bwe en tōl eō. Ia eo kwōnaaj kajjitōk ippān Anij bwe en tōl eok ilo mour eo aṃ? Ilo ṃweo iṃōṃ ke, ak ilo ṃweo iṃōn Anij? Eñin unin an Baibōḷ ba, jen jab joḷọk ad ippān doon. Jen jab etal jān ro jet jej koba ippān doon ilo ṃweo iṃōn Anij, bwe ej ijo jenaaj kwaḷọk aikuj ko ad im ijo jenaaj kajjitōk ippān Anij kōn jouj eo an, Anij enaaj letok aikuj ko ad. Ejjab ilo jabdewōt jikin. Eñin unin an ba jen jab ilọk. Kab ke jen rejañ doon, kwaḷọk ñan doon ke Jisōs epaak an jepḷaaktok. Im ewōr ekkōl ilo mour ko ad. A ñe jenaaj etal jān ṃweo iṃōn Anij im etal jān ro doon Anij, ejjeḷọk juon enaaj jiroñtok kōj kōn men in bwe epaak an Kraist jepḷaaktok. Ro doon Anij wōt, ro rej koba ippān doon ilo ṃweo iṃōn Anij im jar im kaṃṃoolol Anij, kajjitōk ippān kōn men in aikuj ko aer, Anij ej kwaḷọk im leḷọk ñan er. Bwe en tōl eō, Devid ej ba, bwe jouj eo an in kajjitōk bwe en tōl eō. Eḷak kajjitōk ippān Anij, kōnke Anij ejouj, kajjitōk ilowaan ṃweo iṃōn, Anij ej leḷọk ñan e. Ejjeḷọk oktak ñan kōj. Ñe jeban ikkutkut ñan ṃweo iṃōn Irooj, joḷọk jet iien, bōk jet iien, enaaj āinwōt ad march back, march back, march back. Ak ṃae iien jenaaj dim im āinwōt an kar Devid, pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, ear ejjeḷọk an inepata, ejjeḷọk an aikuj. Ke ej ba, Devid ej ba ilo Sam 84:10, juon raan in aō pād ilowaan tempel eo an Anij, eṃṃanḷọk jān 1000 raan in aō pād ilo jabdewōt jikin. Eṃṃanḷọk ñe ij jutak iturin kōjāmin ṃweo iṃōn Anij, jān ñe ij jokwe iṃōkoṃ ro nana. Juon raan, kwōjeḷā ṃōṇōṇō ṃōk, juon wōt raan kwōj pād ilowaan ṃweo iṃōn Anij, eṃṃanḷọk jān 1000 raan kwōnaaj joḷọk ilo jabdewōt jikin kwōj pād ie. Eṃōj an ṃwiin kōpooj aolep men ko otemjej kwōnaaj kar inepata kake ñe kwōj pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn. Im koba ippān ro doon, im kōmwōj jiṃor koba ippān doon kōn kajjitōk kab aikuj ko ami ippān Irooj. Im ej ba eṃṃanḷọk, Devid ej ba eṃṃanḷọk bwe in jutak ikōjāmin ṃweo iṃōn Irooj Anij jān aō jokwe ilo ṃōko jet ilo laḷ in. Meḷeḷein ṃōko ro nana jokwe ilo laḷ in. Joḷọk ad mour ilo ṃōko iṃōn laḷ in. Ad iien ilo ṃōko iṃōn laḷ in. Im meḷọkḷọk ṃweo iṃōn Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kake. Im jej bōk jeraaṃṃan kōn ṃōṇōṇō im lañlōñ eo an Anij ilo kōj. Kōn ke jej pād ippān Anij ilo ṃweo iṃōn. Kein kajilu, ṃōn kabuñ. Ñan wōn? Ṃōn kabuñ ñan Irooj. Wōn Irooj? Irooj Anij ḷapḷap. Ejjab irooj in laḷ in. Irooj Anij ej ṃweo iṃōn, ej ṃōn kabuñ. Im ej ba ilo Sam, Devid ej bar ba ilo Sam. Devid ear lukkuun epaake Anij. Im ear būruon wōt Anij. Ear iọkwe Anij kōn aolepen būruon. Ear jeḷā etetal ippān Anij. Im jeḷā ankilaan Anij ilo mour eo an. Kōn ke ear pād wōt ippān Anij ilo ṃweo iṃōn. Ear jab etal jāne. Ej ba ilo Sam 95 kab 6 eoon, koṃwin itok. Ej ba ñan armej ro doon, ri Israel ro. Koṃwin jab etal ñan jokoko. Pād bajjek ilo jabdewōt jikin, ilo jabdewōt jikin koṃij etal ñane. A ej ba koṃwin itok. Ta unin an kajjitōk bwe ren itok? Un eo Devid ej aikuj ippān armej ro. Ej ba koṃwin itok bwe jen bukwelōlō im iṃaan Irooj im kabuñ ñan e. Kabuñ ñan Irooj bwe Anij ej Jetōb. Im ro rej kabuñ ñan e, ren itok iṃaan mejān Anij kōn būrueir. Im ren bukwelōlō iṃaan mejān Anij im kwaḷọk aer iọkwe Anij kōn būrueir eṃool. Im pād wōt ippān ilo ṃweo iṃōn. Jab ṃōṃakūtkūt. Jab etteḷeḷ. Ñe elōñ men en jekōṇaan jidik, jemeḷọkḷọk ke rainin ej raan in Jabōt. Jemeḷọkḷọk ke rainin ej raan in pād ṃweo iṃōn Irooj. Jemootḷọk ilo kōṇaan kōṇaad. Im meḷọkḷọk kōṇaan eo an Anij. Ta kōṇaan eo an Anij ñan armej ro ear kōṃanṃan er ilo nemāmein wōt e, bwe ren pād ṃweo iṃōn ñan indeeo. Ren jab ilọk ñan jabdewōt jikin. Ilo 96 Sam, Devid ej bar ba, koṃwin badikdik iṃaan eo ekwōjarjar. Kōttāik būruod. Ia eo jenaaj kōttāik būruod ie? Jeban jeḷā kōttāik būruod ilo ad pād ilo aolep jikin im ilọk jān ṃweo iṃōn Anij. Jeban jeḷā kōttāik būruod ñan Anij. Bwe ijo ej kwaḷọk ad kōttāik būruod ie, ej iṃaan loktok eo an Irooj ekwōjarjar. Bwe Anij ekwōjarjar. Im jen kwaḷọk ad iọkwe e. Ñe ej itok, jen kwaḷọk ad iọkwe e. Aolep laḷ in en badikdik udidid iṃaan mejān kōn būruon kautiej im lañlōñ im ṃōṇōṇō im iọkwe Anij ilo iṃwe iṃōn. Anij eban itok ñan kōj kōn jabdewōt jikin. Enaaj itok ñan kōj wōt ilo ṃwe iṃōn. Ilo iṃwiin, Anij epād ijin. Kwōjaje ke Anij epād ituruṃ? Ak ej jijet ijeṇe ituruṃ. Kōnke ṃweo iṃōn in. Ej pojak, ej kōṇaan roñjake ta eo ilo būruōṃ im ta eo kwōkōṇaan kajjitōk ippān kōn men in aikuj eo. Ṃwiin ej iṃōn Anij kōn kabuñ, ñan kabuñ im kautiej e. Bwe aolep ro rej bukwelōlō ñan Anij eo ekwōjarjar. Anij ej wanlaḷtak jān tūroon eo an ekwōjarjar im kōjeraaṃṃan aolep men ko ilo an ṃweo iṃōn im jeraaṃṃan ko ilo an ṃweo iṃōn renaaj etal ñan ro rej pād ilo an ṃweo iṃōn. Hallelujah. Im ejjab ettoḷọktok jān ad pād ilo an ṃwiin, ekar ḷaptokjān. Kōnke errein armej ro doon Anij, ej iṃweo iṃweer in, Anij ej kōpooje jikin aer pukot turin mejān Anij im kōttāik būrueir aolep raan. Eḷaptata ilo raan in Sunday, raan eo ekwōjarjar. Bwe kajjojo raan jemaroñ pukot Anij ij jabdewōt jikin. A eban joñan an itok Anij wōt ñan jabdewōt jikin, ijellọkin wōt ṃweo iṃōn. Eṃōj aer kōṃṃane im kalōk ñan e. Āinwōt aer kar kalōk tempel eo ilo Jerusalem, ekar juon jikin an armej lo Anij an kwaḷọk men in bwilōñ kab men ko reṃṃan ñan er. Eo ejjeḷọk oktak ñan kōjeañ rainin. Ṃweo Anij ear kōpooje ñan kōj ej eñin. Jej koba ippān doon, kwaḷọk ad iọkwe Anij ilo mour. Ṃweo iṃōn Anij, ej ba ej jikin leḷọk. Leḷọk ñan Anij. Ṃweo iṃōn Anij ej jikin leḷọk. Jabdewōt kain leḷọk. Ṃōttan 10, jaba, kab kọkkunana ko jet. Ej jej bōktok ñan e, ej iṃwiin. Jaar pepe bwe jen kōṃṃan men ñan ṃwiin iṃōn Anij. Ta ko jaar peki? Ñan jerbal ko an Anij im jipañ ṃweo iṃōn Anij bwe en maroñ jerbal aolep men otemjej. Rainin ej raan in, etan kain in rej ba? Rally. Ej raan in rally an Anij jouj. Aolep pepe ko jaar peki, jej bōktok ñan ṃwiin, ṃwiin, ṃwiin. Kwōban bwilọk ñan juon jikin bwe ejjab jikin aer etal ñan jem. Jouj jikin aer itok ñan e, iṃwiin iṃōn Anij. Me jouj jej koba im kōjerbale im kabuñ ñan Anij im kwaḷọk ad iọkwe Anij. 1000 ñan ṃōṃaan. Pojak eṃṃaan, pojak bōktok kiiō ñan ṃwiin iṃōn Anij. Jete eṃṃaan ej ṃōṇōṇō in ba amen? 1000 ñan eṃṃaan, 1000 ñan kōrā. Jete kōrā ej ṃōṇōṇō? Im kwōjeḷā ta? Anij ej kōtmāne bwe 2000 enaaj waḷọk rainin. Kōnke pepe eo ad in. Men eo eṃōj kōmālim im laḷ. Emālim lañ. Im wōn ro rej kōmālim men otemjej? Kōjeañ ar kōmālim ilo an ṃwiin iṃōn Irooj ke joñan dein kuṇaan juon. Im ke Anij ear lo mālim eo an, ekar letok ioon mālim eo ad, mālim eo an. Im ñe eṃōj an mālim eo an pād ioon mālim eo an, Jetōb Kwōjarjar ej kōbbōjatōk. Kapine wōt im kapine, ejjeḷọk enaaj rupe. Aor ko an hell im Hedis reban joḷọk. Emālim im epen kadede. Kiiō. Men in leḷọk ko ñan ṃweo iṃōn Anij. Aiboojoj eo an Anij jej leḷọk ñan e. Ijellọkun men otemjej, aolep men, leḷọk aiboojoj ñan etan Anij. Ṃoktata jej aikuj itok ñan ṃwiin, un eo ñan ṃwiin, ñan ad leḷọk aiboojoj ñan etan bwe aiboojoj. Anij aiboojoj. Anij etaṃ aiboojoj. Ejjeḷọk bar āt aiboojoj jān etaṃ. Ālikin ad leḷọk aiboojoj eo ñan āt eo etan, jej leḷọk ñan Anij aiboojoj ñan e kōn men in leḷọk ko ad. Hallelujah. Kwōjeḷā ke jabdewōt men in leḷọk jej leḷọk ñan Anij, Anij ej aiboojoj kōn men in leḷọk eo ad. A ilo ad jab leḷọk ñan e, ejjab aiboojoj bwe jej jab kōṇaan kaiboojoj e, bwe jej jab leḷọk men eo jaar peke. Im eñin unin an Anij kōṇaan bwe jen lukkuun kwaḷọk ad iọkwe. Im ej bar jiroñ eñ kijeeñ, leḷọk ñan etan aiboojoj. Im ilo 1 Chronicle, ikōṇaan bwe koṃwin kōpeḷḷọk e ñan bok in 1 Chronicle, 16 jebta kab 29 eoon. Eṃṃan jen jiṃor kōnono ippān doon. Im ilo ad kōnono jen lukkuun riiti, im jab riiti wōt kōn ke ij bar riiti, ak kwōn lukkuun likūt kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ ioon naan kein. Kanooj ḷōmṇak kaki. Bōki, riiti, bōki, im kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Im lukkuun in bōki ilo mour ko ad. 1 Chronicle 16:29. Eṃōj ami loe, koṃwin ba amen. Ekwe jej kōttar wōt. 1 Chronicle 16:29. Eṃōj ami loe, koṃwin ba amen. Ekwe jen kōnono kiiō ippān doon. Mejje, koṃwin nōbar etan Irooj eaiboojoj. Koṃwin bōktok men in joortak im leḷọk ñan lowaan tempeḷ eo an. Koṃwin badikdik iṃaan Irooj ñe ej itok ilo kwōjarjar eo an. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Koṃwin bōktok. Koṃwin nōbar etan Irooj. Im bōktok men in joortak ko ami ñan ṃweo iṃōn Irooj. Im leḷọk aiboojoj ñan etan Irooj. Ālikin ad leḷọk aiboojoj eo ñan etan Irooj, jej bar leḷọk aiboojoj ñan etan Irooj ilo ad bōktok men in joortak ko ad. Joortak ko men ko jaar peki. Rej āinwōt men in joortak ñan jerbal in an Irooj. Raorōk. Irooj ej lukkuun kaorōk āinwōt ad leḷọk ñan e. Kōnke ej kaorōk leḷọk eo ad. Kōnke ej iọkwe kōj. Ejjab kōṇaan kọkkure ta eo jej leḷọk ñan e. Ekōṇaan bōki men in leḷọk ko ad āinwōt ad leḷọk ñan e ilo aiboojoj. Men eo kein kaḷalem. Ṃweo iṃōn Irooj ej jikin kabuñ ñan Anij im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Jen jab itok im kabuñ āinwōt ñe jej ba, ekwe jej etal kiiō ñan ṃōn jar eṇ bwe iien jar, jej itōn jar. Im etal im jijet bajjek. Ak ej ba ro rej kabuñ, ren kabuñ ilo jetōb. Ekōjkan kabuñ ilo jetōb? Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ij iọkwe eok. Kain kabuñ, kabbokbok. Jete ej iọkwe Anij? Amen. Ejjab, jete ej iọkwe Anij? Amen. Juon wōt armej. Aolep ro rej pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, rej aikuj kwaḷọk aer iọkwe Irooj ilo jabdewōt wāween ilo eṃṃakūt ko ilowaan ṃōn jar eo. Ñe armej eṇ ettōl ej ba, jen laṃōj, aolep renaaj laṃōj. Kabuñ ñan Irooj ilo jetōb. O! Aolep renaaj, jab juon wōt en laṃōj. Jān lik ñan ṃaan, jān iōñ ñan rōk, ren laṃōj ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Im kwōjeḷā ta eo enaaj waḷọk? Anij enaaj wanlaḷtak jān lañ im āinwōt kōto im kọkkōtotok ilowaan ṃwiin. Im aolep armej renaaj kōnono kōn lo ko im kwaḷọk aer iọkwe Anij. Hallelujah. Anij eṃṃan kōjeraaṃṃan kōj ñe jenaaj itok. Kwōjeḷā etke Piter im ḷōṃaro raar kwaḷọk im ear wōtlọk ḷōṃaro mej kōnke raar kiki. Rettoñ. Bōktok men in joortak ko ami ñan lowaan tempeḷ eo an. Im badikdik iṃaan Irooj. ñe ej itok im kwaḷọk kōn an kwōjarjar. Kein kaḷalem, kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ilo Jon 4 kab 24, Baibōḷ ej ba, Anij ej jetōb. Im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Kein kajiljino ej ba, nōbar kōn bōro eṃool. Ej waḷọk ilo ro rej pād ilowaan mour ṃōn Irooj. Ejjab pād ilo jabdewōt jikin. Nōbar ko ad ilo iien keemem, ilo iien bade, ekwe nōbar ko an bajjek laḷ in. Kwōmaroñ nōbar, ejjab nana nōbar. Eṃṃan nōbar. Ak ijellọkin nōbar ko ad ilo jabdewōt jikin, Anij en nōbar eo eutiej tata. Jab meḷọkḷọk men in. Bwe aolep nōbar ko ad ilo laḷ in ej kein katakin kōj bwe jen jeḷā nōbar Anij. Ñe kwōñak nōbar Anij ilo laḷ in, kwōban bar jeḷā nōbar Anij. Ak ñe kwōnaaj nōbar Anij kōn nōbar eo an laḷ in, ekwe eban tōprak. Kwōn nōbar Anij āinwōt an Anij kōjerbal aolep men. Bwe jen katak, bwe jen kōṃṃan ñan e ñan aiboojoj eo an. Jab kōṃṃane ilo an laḷ in tōl kōj. Jen kōṃṃane ilo an Jetōb tōl kōj. Eo, kapeḷḷọk Baibōḷ ko ami ñan Sam 65, 1 ñan 4 eoon. 1 ñan 4 eoon. Jenaaj kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. O Anij, armej ro rej aikuj in nōbar eok ilo Zaion im lewōj men ko raar kalliṃur kaki. Wow, eṃṃan wōt. Kōn ke kwōj uwaak jar ko aer, armej otemjej renaaj itok ñan ippaṃ kōn bōd ko aer. Bōd ko aṃ rej kọkkure kōm, ak kwōj jeorḷọk. Eṃṃanḷọk ro kwōj kāālōt er. Eṃōṇōṇō ro kwōj kāālōt er. Ro kwōj āñintok er bwe ren jokwe ilowaan oror eo aṃ ekwōjarjar. Enaaj po būruōm, enaaj po būruōm kōn men ko reṃṃan ilo ṃweo iṃōṃ. Im kōn men in jeraaṃṃan ko ilo tempeḷ eo aṃ ekwōjarjar. Tempeḷ eo an Irooj elōñ men in jeraaṃṃan ko ie. Hallelujah. Jab bar kōkōn jikin aṃ pād ilo mour eo aṃ. Ijo jikin ad pād eṃōj an Anij kōpooje tempeḷ eo an. Ke Devid ej ba ijin, eṃōṇōṇō ro kwaar kāālōt er. Ro kwōj āñintok er bwe ren jokwe ilo oror eo aṃ ekwōjarjar. Reṃōṇōṇō. Ṃōttan men ko jej jab aikuj luji jān ṃweo iṃōn Irooj. Innām jen nōbar Anij ilo etan Irooj Jisōs Kraist. Iien otemjej jen nōbar Anij ilo etan Jisōs. Bwe Jisōs ear bōktok kōj bwe jen jeḷā nōbar Anij im kaṃṃoolol e. Bwe āinwōt ad men in katok, eo ej juon men in katok jān lọñiid ke jej wūjtak etan. Men in katok eo jān lọñiid ej, Irooj koṃṃool. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ. Eñin men in katok ko rej aikuj waḷọk jān lọñiid. Irooj, ij iọkwe eok. Laṃōj ñan e kōn jet laṃōj ko an ro rekwōjarjar. Ro rej pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj. Im rej katak aolep raan kōn ta eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kake im jej jeraaṃṃan. Kein kajiljilimjuon im āliktata ej ba, ewōr kōjparok im katak ilo ṃweo iṃōn Irooj. Kōjparok. Wa. Kwōjeḷā ilo ad pād ṃweo iṃōn Irooj aolep iien, ej ba ñan kōj im ba, kōjparok an Anij eḷap an eṃṃan. Ejjeḷọk jeṃḷọkin an Anij kōjparok kōj. Jān raan eo jaar rujlọktok ilo mour in im pād ñan rainin, an Anij kōjparok kōj ejjañin jeṃḷọk. Meñe elōñ iien jaar eḷḷọk jāne im jab kōṃanṃan ankilaan, ak kōjparok eo an ejjañin kar jeṃḷọk. Ñan rainin jej pād ilowaan ṃwiṃwin, ej kab ḷapḷọk an kōjparok kōj. Im etke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Jisōs ke ej letok kōjparok aolep iien bwe jen jab pād ilo jorrāān? Kwōjeḷā jete armej ilo laḷ in rej mej aolep raan kōn ke ejjeḷọk eṇ ej kōjparok er. Rej jab pād ilowaan ṃweo Anij bwe ro rej tōl er ren ba, koṃwin ṃōṇōṇō im kabuñ ñan Anij im jab ilọk jān ṃwiin ṃōn Anij bwe ewōr kōjparok ilowaan. Meḷeḷein ṃwiin ṃōn Anij, armej rein doon Anij, en eṃṃan ad wōj ippān doon wōt, ippān doon, im kwaḷọk an Anij aiboojoj ñan laḷ in. Bwe laḷ in en jeḷā ke ewōr wōt juon Anij ekajoor. Anij eo an ro rej jokwe ilowaan ṃweo iṃōn, ilo tempel eo an. Anij Jeova, Anij eo ekwōjarjar. Im ebar ejjeḷọk anij ijellọkun. Ejjeḷọk jinoin im ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ej jān indeeo ñan indeeo. Im armej ro doon, ebar ejjeḷọk jeṃḷọkier. Rej ñan indeeo im indeeo. Kōn ke Anij ejjeḷọk jeṃḷọkin. Devid ej ba ilo Sam 90, 9 eoon. Ainikien Irooj ej kōṃṃan bwe kidu tier en kemour im ej kōṃṃan bwe en tūm bwilkōn wōjke ko otemjej. Ainikien Irooj. Kwōjeḷā ainikien Irooj ej waḷọk wōt ia? Ilo ṃweo iṃōn Anij. Ainikien Irooj ej ainikien ṃōṇōṇō, ej ainikien iọkwe, ej ainikien jouj, ej ainikien kaṇe reṃṃantata. Ainikien laḷ in ej ainikien būroṃōj, ainikien inepata, ainikien laḷ in. Im ej ba, ainikien Irooj ej kōṃṃan bwe kidu tier ko ren kemour. Aṃ, ejjeḷọk juon enaaj kōnono ba, Anij enaaj kōnono wōt im eotḷọk bwilōk ko bwilkōn wōjke kōn kajoor eo an. Ainikien Irooj. Kōjeraaṃṃan bwe jej kabuñ ñan juon Irooj. Anij eo ad emour. Eo me eban jeṃḷọk, eban jako an kajoor. Enaaj pād ñan indeeo. Ejja ilo iien eo wōt aolep armej ro rej pād ilo tempel eo an rej laṃōj im ba, aiboojoj ñan etan Irooj, rej laṃōj, rej jab, aiboojoj ñan etan Irooj, rej jab ba āindein, rej laṃōj. Aiboojoj ñan etan Irooj. Rej kaalikkar ke rej laṃōj ñan Anij eo aer im ṃōṇōṇō bwe rej mour ippān juon Anij ejjeḷọk jeṃḷọkin im ej jān indeeo ñan indeeo. Ṃae iien eo er renaaj deḷọñ ilo tempel eo an, innām ṃae iien eo iar deḷọñ ilo tempel eo an, innām inaaj meḷeḷe men eo enaaj waḷọk ñan ro ri nana. Kōpeḷḷọk ñan Sam 73. Innām iar meḷeḷe men eo enaaj waḷọk ñan ro ri nana ilo aō pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj ilo tempel eo an. Ak ñe ij jab pād ilo ṃweo iṃōn tempel, ilo tempel eo an Irooj, ak inaaj ilọk jāne, iban meḷeḷe ta eo enaaj waḷọk ñan ro ri nana. Im ij ḷōmṇak eṃṃan. Inaaj baj ḷōmṇak eṃṃan wōt, eṃṃan wōt, eṃṃan wōt. Ak ṃae iien eo inaaj pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj ilo tempel eo an, inaaj jeḷā ta eo enaaj waḷọk ñan ro ri nana. Im jen lale ilo 73 Sam, 17 eoon. Eñin men eo enaaj waḷọk ñan ro rej jab koba ippān ro doon Anij im pād ilowaan ṃweo iṃōn Irooj bwe ren kautiej Anij. 73 Sam. Im ñe jej jab, im ñe jej kobaḷọk ippān armej rein, ekwe men eo jenaaj waḷọk in. Ak ñe jejeḷā ke ewōr enana men in, jeban bar etal ippān armej rein. Ilo 9 eo, 73 Sam. Ilo 73 Sam, 17 eoon. Koṃwin lale inaaj jouj im kōnono. Kōjjeṃḷọk kōn eoon ṇe. Ej ba, ṃae iien eo iar deḷọñ ilo tempeḷ eo aṃ, innām iar meḷeḷe men eo enaaj waḷọk ñan ri nana. Eṃool kwōj likūt er ilo jikin ko rejjir im kajjirḷọk er bwe ren buñ im jorrāān. Ak eñin men ko enaaj waḷọk ñan armej ro rejjab pād ilo ṃweo iṃōn Anij. Im jenaaj jeḷā ta eo enaaj waḷọk ñan armej rein. Im jeban etal jān ṃweo iṃōn Anij. Jenaaj pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn Anij bwe jen jab arin armej rein. Me Anij ej ba ñe jenaaj pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn Irooj, jejeḷā. Ak ñe jeban, jenaaj make, jenaaj baj mour wōt ekkar ñan ad kōṇaan. Anemkwōj ilo mour in, ilo ejjeḷọk uwōta. Ak Baibōḷ ej ba jen uwōta kōn kijeek eo ikōṇaan. Ak ñe jejjab pād ilo ṃweo iṃōn Anij, ilo tempeḷ eo an Anij, koba ippān ro doon Anij, jenaaj baj mour wōt. Ejjeḷọk uwōta, eṃṃan men in, jemour juon, jemour juon. Bwe wōn enaaj jiroñ kōj ke jejjab pād ṃweo iṃōn Irooj? Ejjeḷọk. Im enaaj waḷọk men kein ñan kōj. Ak Anij ear jab kōṇaan kwaḷọki ñan kōj bwe ej iọkwe kōj. Ak kōn ke jejjab iọkwe, jejjab pād im koba ippān ro me rej kwaḷọk aer iọkwe Anij im ṃōṇōṇō kōn Anij eo aer emour. Ekwe jen leḷọk kabbokbok ñan Anij, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Jenaaj al ippān doon ilo kōjeṃḷọk iien in ilo bukwōn an ṇe ad. 241 al. Im jenaaj kōjeṃḷọk iien in kōn al in. Āinwōt ij ba rainin ke ej raan in rally, jab meḷọkḷọke. Jab kijer in diwōj. Ruo department ko rej rally rainin. Kōrā kab ṃōṃaan. Ekkar ñan pepe ko ad. Tikōn, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. 241. Anij letok Irooj Jisōs Kōḷḷā, emān eobon tijen eṃṃan jabōn e ejjeḷọk bar an letok, ejjeḷọk bar ia, Jesus Christ, make wōt ṇa ilo mour in kōj juon wōt kōj im ñan laḷ epeḷḷọk ñan armej juon wōt men in katok e Kraist ia in mour, ejjeḷọk bar an letok, ejjeḷọk bar ia, Jesus Christ, make wōt ioon Kalvari. Ej jeorḷọk bar letok, ej jeorḷọk bar iaam. Jisōs Kraist ej make wōt enaaj ilo mour in kein. Jemamwōj ilañ, ren kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan ankilaaṃ āinwōt ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, joḷọk amwōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk an armej ṃuri ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, lọmọọren kōm jān eo enana, aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Amen. Wōt aṃ